Hiche vacha hi abu um ahin, kakoma hi atui um ahin. Hiche kei eimu phatna, kabu eisuhset peh inte, ahilouleh katui eisuhmang peh inte, ti ahi. Ganhing ahivanga hi, atui abu set ding deilou jeh ahi, nasatah a hinkho phala hi ahuh ahitai. Hichea kamudoh khat hi, vacha hi gamet jeng thei ahin, gatha jeng thei ahi. Hijongle atui le abu ahuh dan hi kaven hile kalung asen, kathamloh peh tapoi. Ahile, eiho jong Pathen in lhagao neiya eisem u, amelpu a eisem u ahin, Pathen in nam ipeuvin, gam ipeuvin ikivahna diu, ithemmona lou uva tha chimit jeng ding le, ahilouleh igam u lahpeh jeng dinga Pathen houlou melmaten suhmang jeng dinga igon u hi. Eihon jong hiche vachan atui ahuh a, abu ahuh banga hi ihuh uva le, kei jengin bon hiche ganhing kalungset thei le Pathen in iti eipanpi da diu ham, iti eilungset da diu ham. Ken jong hiche vacha hi kamat nom pon, atui jong kasuhset nom pon, abu jong kasuhset nom poi. Ajeh chu api in angailut dan hi kamun ahi, ganhing ahivangin. Hiche jeh a eihon jong Pathen in ipeh u, igam u, inam u hi Pathen songpuma kitah tah a ihuh uva le Pathen isempauvin eilungset diu ti hi kageldoh in kamun. Hiche vacha kona hi kihilna thei neokhat kamu jeh a chu kahin sem ahin, ana veu tin, hiche hi ana gelkhom u hite. Vacha hi kaga mat jeng thei ahi. Abang le kachunga hi tou jeng ahi. Hijongle ama hin ipi ham, ki jong eikichat na eikichat ahi. Ahivanga chu ipi dinga hitia bol ham, atui, anou, ganhing in jong adalha nom pon, hitia hinkho phala ahuh ahi. Hiche hi veu tin kihilna thei a imu uvam, ipi igel uvam, kanam mite ho. Kakipah e.